Já, við erum hér í Sævarhöðanum þar sem að íbúar hjólhýsa og húsbíla byggðar hafa fengið aðstöðu, voru áður í Laugardalnum og eru hér ótímabundið en vita þó ekki hvort og hvar eða hvernig langtímastæði muni finnast fyrir þeir sem að búa hér og eins og við höfum hérna verið að fjalla oft að þá hafa íbúar verið að kalla eftir varanlegri staðsetningu og verið að kalla eftir að Reykjavíkurborg finni og skilgreini hjólhýsa og húsbílabyggð þar sem að íbúar geti verið tilengdar og verið með allar svona nærþjónustu hjá sér. Og eins og við sjáum hérna og munum skoða aðeins á eftir og þá svæði hérna mjög grátt, þetta hérna við gamla svona síló kennileiti sem við þekkjum mörg hérna og það eru glerbrot á svæðinu, þetta ekki svona mjög aðlaðandi og augljóslega þarf að gera eitthvað til þess að gera svæði svona skemmtilegra og hlýrra. Við munum hérna aðeins rölda þessa byggð og skoða aðstæður og einnig munum við heyra í íbúum sem að búa hér. Gerdís, hvað hafið þið verið lengi hér? Við komum hingað 16. júní. Og átti þetta að vera hérna, tímabundið eða átti þetta að vera bara varanleg staðsetning fyrir ykkur? Hvernig svona hefur það allt saman gengið? Þetta átti að vera tímabundið í 8 til 12 vikur, en hér erum við enn. Og hérna, það bara virðist vera alveg sama að hérna, hvort að það eru við eða sá sem að hefur verið ötulegastur við það að berjast fyrir okkur að hérna við komum allstaðar á lokuðum dyrum og það vill enginn taka ábyrgð hjá borginni og hérna það enginn tilbúin til að segja já hérna þessi á sjáum þetta eða hinna á sjáum þetta og það enginn tilbúin til að segja þetta eiga samtali við okkur og ekki neitt þannig að við erum eiginlega bara svolítið í reiðileysi og við vitum ekkert. Og nú höfum við aðeins verið að rölda þarna og þetta svona frekar grátt og frekar svona hrjúft. Hvað hérna, hvað væri hægt að gera núna til þess að bara laga aðstæðurnar og umhverfið í kringum ykkur? Það bara þrýfa. Koma og þrýfa eins og átt að gera. En það hefur ekkert verið gert. Þetta, að ég veit það ekki, þetta er ekki flóki sko. Og þetta tekur ekki nema kannski tvo daga að hreinsa til og laga eða bara koma nokkrir og hjálpa að staðið það. En við getum ekki gert það, við erum ekki meina eina kerrur eða neitt. Hvernig með aðgengi svona vatni, heitu vatni, köldu vatni, er þetta allt til staðar hérna eða hvernig sækið það? Við höfum aðgangu köldu vatni og það var sett upp krani hérna fyrir utan þannig að við getum allavega tengt slöngur í til þess að fylla á hísin hjá okkur. En þeir sem eru lengst í burtu, að þeir náttúrulega komast ekki í vatni vegna þess að við erum ekki með nógu langar slöngur. Það er ekkit heitt vatn vegna þess að í fyrra vetur þá sprakk hitakúturinn á svæðinu. Það var komið með tvo aðra en þeir hafa ekki ennþá verið settir upp. Þannig að við höfum eingöngu aðganga köldu vatni inn í húsi. Hér þarf auðvitað að bæta stöðuna, er þið með eitthvað skilaboð til borgarinnar? Já, það bara að vinna og gera hlutina sem á að gera. Það bara ekki hanga og gera ekki neitt og naga blýhandinn. Við erum að labba hérna svæðið og sjá svona hvar allt hérna á staðnum, salerni og vatn og svoleiðis. Hér alls konar dót. Gott að komast inn í hlýjuna. Það er samt ekkert jafn hlýtt alls það. Það er salernisaðstaðan. Og það er ekkert rosalega hlýtt hér. Og hér er bara kalt vatn. Það kemur bara... Já, þurfti að skipta hérna. Það er hérna tvö klósett. Fengu sem sett þvottavélina og þurrkarann úr Laugardalnum sem við höfum þar. Þannig að við getum þó allavega þvegið og þurrka fötin okkar. Og það er náttúrulega rosa gott að geta komist á sko vatnssalerni. Þurfa ekki eingöngu að nota hérna, það sem í hísunum hjá okkur. Þannig að hérna, en það er eins og ég segi, það er ekkert heitt vatn, þannig að sturtan sem að er hér, það er hérna,
Hún er náttúrulega líka ekkit rosalega físileg, en það er bara kalt vatn. Af hverju bara kalt vatn, veistu ástæðuna? Já, hitadunkurinn, hann sprakk víst í fyrra vetur, frost sprakk, en það var búið að koma með tvo aðra litla, en þeir hafa ekkit verið settir upp. Og ég veit ekki, hérna, ég held að stoppi á því að það mitt skilur að vill enginn taka ábyrgð og það enginn tilbúinn til að segja já eða nei og þar að leiðandi ekki tækt að hérna, fara í neina framkvæmdir, hvorki að taka til hjá okkur á svæðinu eða gera nokkuð eins og til dæmis að setja upp hitadunkan og annars slíkt. Þetta bara mjög sorglegt. En hérna, svo hérna inn af það svona salur sem við höfum aðgengi að. En við höfum engungu verið að nýta þetta rými ef að við höfum þurft að funda. Að, hérna, þá höfum við bara setið hér. En að öðru leiti að þá höfum við ekkit verið að nýta þessa aðstöða því að eins og ég segi það ekki heitt vatn þannig að við getum ekki einu sinni komið með hérna til þess að vasku upp ekki nema upp úr köldu vatni og hérna en ég var nú búin að hérna viðra þá hugmynd að við myndum nú kannski reyna að nýta þessa aðstöðu halda kannski spilakvöld og eitthvað svolítið að hrista hópinn saman ég segi fyrir mitt leiti ég var alveg til í að hafa meira grænt í kringum mig og geta svona, já, gert svolítið huggulegt og kósi í kringum mig og hérna svona þegar að færa voru að geta þá kannski einmitt sett upp gróðurkassa og rækta mitt eigi grænmeti og annars slikt sko en hérna það er náttúrulega ekki boðið hér og var heldur ekki boðið niður Laugardal og það er náttúrulega bara sama sagan hér eins og niður Laugardal að við getum ekki hérna skráð okkur í heimilsfang og ég sem öryrki, ég fæ ekki heimilsuppbót Já, þetta mjög hérna svona eins og ég hugsa ekki búsetu þegar ég alltaf hérna þetta hérna mjög hrátt allt saman, þetta svona eins og iðnaður, eins og ýmislegt hafi verið settingað sem eftir að ganga frá, eftir að hreinsa upp svæðið, það alls konar, hvað segjum var, dóti að drasli hérna, steypuklumpar á víð og dreif og það þarf verulega að hreinsa hérna til eins og þið sjáuð. Og við erum búin að vera að sjá líka hérna bíla, stóra aka hérna fram hjá okkur með farma af einhverju mold eða einhverju sem tengist byggingaframkvæmdum erum búin að aka því hérna þetta ekki alveg svona hljóðbærasta hverfið hérna Já, alls konar, þarna einhver grillbusti sýns mér, eitthvað fyrir grillið Já, það eins og sé verið að safna hérna í varðeld eða hér fullt af spýtum sem á eftir að ganga frá sem þarf að taka. Þetta ekki eitthvað sem að þið geti bara skellt með ykkur í næstu bílferð eitthvað. Þetta rosalega mikið drast hérna, sýnilegt. Og ömmið, maður hugsa svona ef einhver að labba þetta nefnum, passa sig að þetta ekki, slasa sig ekki. Eða ferfætlingar slasa sig nú ekki. Alls konar hérna graffítilist hérna í kringum okkur. Já, það reyndar lífga bara upp á svæðið, sko. Gott að hafa svona list í hverfinu. Já, hérna brýtur upp þetta gráa. Já, nóg af hérna, sko, það fullt af hlutum sem ég áttum ekki alveg á hvað eru, eins og þetta. Hvað, geturðu sagt okkur frá þessu? Nei, ég nefnilega hef ekki hugmyndu hvað þetta er. Mig grunar að þetta sé meitt sko leifar af einhverju sem að fylgdi hérna steypu eða sement framleiðslunni hérna á sínum tíma. Já, hérna erum við fyrir framan þessi gömlu sement síló og við sjáum að glerið hérna hefur verið að hrynja niður úr gluggunum og þetta hérna, núna eru dúfur búnar að sækja mikið í þetta. Þetta mjög hrátt og þarf alveg að fara að flikka upp á þetta. Hérna gler á víð og dreif. Þetta er nú ekki, myndi ég segja, öruggt að hafa þessa glerklumpa, þessi glerbrot hérna sem eru hér sýnileg stórir bútar.
Já, ég heiti Sanna Magdalena Mörstdóttir og við kveðjum hérna úr Sævarhöðanum í bili. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.